Bethunana, happy new month. I-internet, never a dull moment. Always kubhizi, kubhaza, kublazer. Kunezinto kufuneke siphawule ngazo, ezinye ziyadabukisa. Always, never a dull moment ke sana kwa-internet. Masingene kwiingane. Andiyazi noba uTata Mseleku yi-president or yi-chairman ye-Presidents Association worldwide. Ngoba every episode since episode 1 yingane featuring ubaba wazo, yingane featuring ubaba wazo, yingane featuring ubaba wazo. Angazi noba bashintshe igama le-show bathi iingane zesithembu featuring ubaba wazo na. Siyabona u-Abo khipha ii-sister zakhe Thoughtful Bethunana, very cutesy. You understand, very fashionable laa nto. Oosista ba-thoughtful. Khiphe iingane zakakwabo oosista basekwi-spa date kunye noMakasinga since ke uMakasinga is around. Ngoba andazi uba uMakasinga ukhaphe usinga evizithile na, something of that sort. Siyabona ke maBethunana bephathaphathwa, bepotozwa kumandi eSpa. Ngoyena mntu endibona uba uyi-enjoye over le ndaba yesespa nguMpilo. U-Abongwe even though bekhutshwe nguye uthi andikho sure. Andiyithandi kakuhle le nto yephathaphatha yalapha eSpa mna, I don't think. I'll be coming back, it's not my thing. Sibabone ke ngoku after iSpa they're having like a chill and chat check-in session. Umntu bekuzonywe kuye ke ibingunomtiritiri. Ndabuza, wethu uqhuba kanjani kwesi sithembu somjolo? How are you really? For the real unjani? Athi uNomtiri, hayi maBethunana, isithembu somjolo siyakhalisa. Isithembu somjolo siyashisa njengomlilo weBig Nuz. Isithembu somjolo siyahlaba singameva. But ke sengisho ukuthi intliziyo ayiphakelwa and mina ngeliyi-soldier. So, ngisela kule mpi yesitsholo somthembu. Emambuze ngendaba ye-health bathi because kaloku umfana ongubhuti wabo ulibhazi. Ukhiphelwe ngabantu abaningi in the Mjolo department, you understand? So how does she protect herself? Athi uNomtiritiri, ayi, utsho kwi-diary session, ngidla amapilisi so that ngadli amapilisi. Yayibona laa nto? Uthi uziprotektha ngolo hlobo because ubhuti akalithandi, akalifuni in fact idyasi. Eyi Nomtiri, since ke nawe usithi intliziyo ayiphakelwa ke nono, andazi ke dala. Andazi baby but ke as long as uba unayo indlela yoziprotektha nono, uyaqonda? Because ke kunzima uxelela umntu uba makaphume entweni esafuna ukuhlala. But hayi, ngoba ngoku siyabona kwi-preview of the next episode, wena soldier, kuthiwa ngoku kuwe into yobana ulibhubezi for the how, for the why. Ngoba kaloku kwalo mntu ubona into yobana ngoku uyi-lioness, zizinto azenze kuwe ezi once uthethe funeke ke kuMpumelelo ube lisana oluzofela embelekweni. Once uthethe uexpress into yobana hayi kubuhlungu kuyahlaba, uyaqalisa uba libhubezi. Andimazi ke lo sisi ufikayo ingathi naye uyaphawula okanye naye uyavumelana noMpumelelo. Oh no, be careful. Be very, very careful because kaloku wena useyi-new broom eswipha clean and yonke into eyenziwa nguMpumelelo uzoyibona ingathi irayithi. He picked me, Listen, uzujonge nje wena uhlobo ebephethe ngalo abanye before wena. Kuhle ngelinye ixesha ukhe ujonge apha emjolweni into yobana, yawethu, uhlukene kanjani nawo lowa wokuqala, omnye, wesibini, owesithathu, wenjenjenje. Ebesithini ngabo xa seyibona ingathi ngoku bavoyisa ukungonwabi kwabo?
because next nguwe ke nono in line, uyaqonda? You are next in line for ubizwa ngamagama. Uyayiva laa nto? So be careful and ungavuyiswa yinto yobana omnye umntu ephathwa kakubi because ngomso nangomso nguwe wawa. Uyayiva laa nto? So be careful ke amahle sisi. Siyambona ke utata uMseleku uhleli noonyana bakhe. Tata uMseleku, ndiyabona uba uyathanda uba ne-check-in and chill out session nonyana uMpumelelo kunye noLwandle. With i-girls daddy, what's up? Because nabo mhlawumbi bangayithanda i-daddy and daughter date type of thing. Why not nikhe niphume nee-daughters niye kwi-date daddy? Hayi kabi but sendibuza ke tata uMseleku nyhani mabetnana, daddy and daughters dates. Siyasoloko sikubona uphuma noonyana wenza i-check-in ubabuza uba heyi nitshata nini Mpumelelo ugqibe ngeento zelobola. Hayi ndingathanda uyibona kodwa i-daddy and daughter date yakho tata Mseleku nee-girls. Tata Mseleku ndiyabona mabetnana uba ufuna uLwandle high and low ashare because last episode ibikhe yathi gqi indaba yoba utshata nini uLwandle wathi hayi yena akanayo imali yolobola. Uyayiphinda ke ngoku nakule veki uthi hayi andinamali yolobola mna tata. uLwandle uthi phantsi nge-struggle love. Utata uMseleku umfuna etshatile but ndiyabona uba umacala akho ready for uLwandle atshate and for mna loo nto leyo i-good. Uredi kanjani uLwandle for utshata? Wena umntu oredi for utshata umntu oredi for umisa umzi. Niyambona into yobana hayi lo uredi ngoku man u-responsible enough for uba angamisa umzi umntu. Mhlawumbi seyiphumile nophuma kokwabo kaloku uyazihlalela and akasaceli kwanto ebazalini. He has this life thing kind of figured out because kaloku sana asinode sithi sifikarishile out because life ufana nama-drives. Uthi usaqonda uba hayi ndiyifikarishile aveske ibe ngathi yitrakhi eleli ngecala ulife. So uLwandle ke has been expressing and is still expressing akanamali. And ndiyabona uba uLwandle sort of like living wise, career wise, he's still trying to figure things out. So really ke nyhani ke akakho ready for umtshato umntu onjalo. Urayithi ke futhi nomacele. Andazi noba utata uMseleku nawe ufuna mhlawumbi ii-boy zakhe the sooner the better for umtshato. Hayi but tata kaloku yima. Ndithandile though, you know, uMpumelelo ndithandile andifuna uphosisa uhlobo anqande ngalo utata uMseleku uba tata, uLwandle akakabikho ready for ukutshata. And because uthi ke ngoku utata uMseleku hayi ke since umama wakho engazovuma veske umithisa. Uthi uMpumelelo no, that's not i-advice esound. uLwandle kungcono atshate because ezi zinto mna ndizifumana ndikuzo, iinto zee-baby mama drama, azicingi tu kaloku zibe rayithi for uLwandle because uLwandle kakade ngumntu othuleyo. Ndithandile maan uMpumelelo uhlobo athethe ngalo nyhani. Really ke ube yi-big brother ebonisa ukukhathala nokuthanda uLwandle. Andimazi utata uMseleku njani ogqitha uMpumelelo? Njani uMpumelelo abe ne-sound advice? Yena ufuna uLwandle hayi amithise apha amithise. Then umamakhe will have no choice because umamakhe mhlawumbi ikhona into ayibonayo uba ndisafuna khe akhule, ndifuna khe abhadle, ndifuna khe athini, ndifuna khe afigarishe ilife yakhe before azise omnye umntu kuyo yena engekabikho sure uba ufuna uthini. Ngoba right now ingathi uLwandle utransport abantwana. Andani uba ndiyiandastende rayithi. uLwandle uyabhatala mabetnana kanye utransport abantwana for free? Because kaloku ngumsebenzi mos lowo. Abantu school transport services, they make money out of that. So I should like to think into yobana inoba ifemeli iyambhatala okanye utata uMseleku uyambhatala uLwandle for utransport abanye abantu, that's how they make a living. Bane-shuttle elantuka service abaziofarishayo. Ebusuku mhlawumbi balantuka istafu, ekuseni balanda abantwana, njalo. So mhlawumbi that's what he could be doing, you understand, in that area. Okanye mhlawumbi later abe bhizi izinto zestafu, ekuseni atransport abantwana abo kokwabo but making a living from that. Andani noba ndiyimisunderstandile na indaba ye-payment noLwandle nabantwana.
Anyway, siyava ke ngoku into yobana kule conversation yabo ke ngoku uMpumelelo uthi ulwandle naye they've been trying ii-business ventures but bezingamaterialize. But into ebuhlungu ayithethileyo uMpumelelo is that, hayi, ebekhe wazama double crosser ulwandle, undibhitreya, ngoba kaloku besithethe ngento yokuqala i-security company. The next thing, njengokuba besisathetha ngale nto yale khampani, ndimbona ngoku seyinguye nomamakhe baplena ukuqala i-security company and mna ngoku sendibekele bucala, akhange kuthethwe nothethwa ngabo. But uthi ke zange iphumelele. Hayi noko ulwandle ibiyi-dirty move leya. And ke ngoku awufuni uphawula because bendifuna uva uba ithini eyakho into, uzozidifenda uthini. Uyaxoka uMpumelelo okanye uNyanisile? Kwale nto umntu athi kum, hayi, ndicela ungaphawuli, andifuni ukuphawula ngaloo nto. Ndenze ndadawutha. Umenzele i-dirty move ubhuti wakho? Because ngathi uMpumelelo really does care about you and your well-being and like uyakuandastenda noba ungumntu onjani, what would work for you, what wouldn't work for you. Ungadlali ngobhuti wakho bhuti, ungadlali ngobhuti wakho. uMpumelelo akakho perfect but hayi kaloku le nto umenze yona, hayi lwandle, please.